Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzala alainal Qur'an wal Furqan hudan linnas. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin, allazina hum an salatihim sahun, allazina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shama ramadana wa qamahu imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Nyang ulôn tuan muliakan, banmandum gurée-gurée nyang na di gampông nyang mulia nyoe, dan kepada segenap para pemuda, para remaja, generasi-generasi yang akan melanjutkan misi agama nyang na di sinoe, dan selanjutnya kepada hadirin kaum muslimin, ureuëng syik ulôn tuan nyang ka berhadir nibak malam nyoe untuk geutanyoe tunaikan ibadah Isya, tarawih, witir secara berjamaah. Semoga ibadah nyang geutanyoe lakukan akan neuberikan lé Allah faedah di dunia, tanha anil fahsya'i wal munkar, dan akan neubalaskan singoh bak uroe kiamat, zuhziha anin nar wa udkhilal jannah, dengan sebab geutanyoe banmandum inong dan agam, tuha dan muda, sudah sanggup walaupun bacut tapeusiblah droe geutanyoe daripada permainan dunia, nyang permainan dunia nyan benar-benar menghancurkan kehidupan manusia, baik di dunia dan juga di uroe akhirat kelak. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, geutanyoe malam nyoe ka na malam nyang ke-26 dan ka lheueh tajalani puasa, alhamdulillah, ka 25 uroe ngon bunoe seupôt. Tameudoa bak Allah, taharab bak Allah, ibadah puasa nyang geutanyoe lakukan beutôi-beutôi neubalaskan lé Allah Taala sebagaimana janji nyang na dalam Al-Qur'an, "La'allakum tattaqun." Kemudian selawat dan salam kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para ahli keluarga, para sahabat, dan juga rahmat dan keampunan kepada mandum para alim ulama, para aulia-aulia, para ureuëng nyang saleh-saleh, dan juga kepada ureuëng nyang cinta kepada kebaikan, leubeh-leubeh ureuëng Islam nyang beribadah siang dan malam selama dalam bulan Ramadan. Semoga rahmat, keampunan, dan itqu minan nar nyang neujanjikan lé Allah akan neuberikan secara utuh kepada geutanyoe umat Muhammad nyang na udeb lawét-lawét nyoe inoe di dunia nyoe. Nibak malam nyoe, walaupun siat lôn jak meutraweh keunoe ngon ureuëng droeneuh. Nyang peurtama lôn jak meutraweh teuma ka teulat. Trok lôn berarti tinggai traweh peuet rakaat treuk. Nyang ka teuntée lôn nyoe mantong utang. Utang traweh gohlom habéh. Man bak lôn jak nyoe brat. Meunyoe na ureuëng ék geupeuteubiet lôn lam puasa, reman. Ék geusuet lôn dari dayah, lam buleuen puasa geupakat meutraweh u luwa, nyan gron payah tapeugah. Sabab gohlom na nyang alang untuk teubiet jak meutraweh u luwa soe nyang pakat hana jak. Bék ilée lôn jak woe keunoe u Krueng Juli, meu gampông mak lôn hana lôn woe. Ha, berarti ka hayeue ureuëng droeneuh. Ha. Cuman, dalam hal nyoe, sebagaimana nyang ka lheueh lôn sampaikan uroe nyan, jeuet lôn jak. Syarat paleng kureueng nyang kon traweh, putra laén tapeubuet, nyang bék pakat buka puasa bersama. Pakon man Abiya meunyoe buka puasa bersama hana jak? Hai meunyoe teukeudi lôn buka puasa inoe bak droeneuh, teuntée saja leubeh mangat makanan lôn ngon makanan aneuëk lôn ideh i dayah. Hai theun peurasaan lôn. Na aneuëk yatim i dayah, na aneuëk fakir miskin, na aneuëk mutui nyang hana ituho woe, mak nyang hana itupat, ayah nyang ladôm ka meuninggai, nyang ladôm gohlom meuninggai, teutapi ka treb that hana meuteumé, nyang ladôm mak ina, ayah ina, teutapi keuhidupan nyang lagée lumrah dirasakan lé aneuëk miet laén, hana irumpok rasa lé jih, disebabkan cobaan Allah keupada keuluwarga awaknyan. Bék ilée tajak peugah ibuka puasa ngon ié seutrop, kadang-kadang meungon ié saka pih hana. Nyang modern-modern nyan pih na meupadum droe dayah. Sehingga meunyoe na ureuëng pakat buka puasa bersama, lôn peugah bak ureuëng nyang pakat, meunyoe memang neuneuk buka puasa ramé-ramé ngon lôn, bék neupeuteubiet lôn u luwa, neucok makanan neumé u dayah, tabuka puasa sama-sama i dayah ngon aneuëk miet nyoe. Nyang ka jeuet adak bunoe lagée nyan cit. Neutanyong lé aduen. Ha, lé Teungku Amphon, watée nyan. Ha, padum malam nyang ka u likot jih. Peue Abiya tawoe Krueng Juli Barat simalam. Bék, bang. Meunyoe teukeudi woe teubiet dari dayah lam buleuen puasa brat lôn. Ha, nyang peurtama, aneuëk miet nyoe cék-cék that i dayah. Nyang keudua, payah lôn peutimang traweh awak nyoe. Dan lam puasa lôn istirahat. Watée untuk lôn istirahat. Teutapi lheueh lôn peugah alasan nyan mantong haba sot. Até jih beujak, ma lôn peugah lôn jeuet tajak. Bék pakat buka puasa bersama alasan lagée lôn peugah bunoe, nyan teuh hana mungken keu lôn teubiet. Tanyoe na peurasaan, na Unan hal-hal aman geutanyoe hana aman ureuëng laén, juga ata nyan payah tapeutimang ubé mampu tanyoe. Teutapi meunyoe ka tajak beuna nyang beda daripada bak teumpat droe lôn inoe. Kiban maksud jih neusanton aneuëk yatim. Meunyoe neutem santon aneuëk yatim, lôn jak. Meunyoe hana, traweh hana meucéh i Krueng Juli, i Jeunieb na cit. Ha, rata meulasah na. Ha, le rakaat ideh bak lôn lom. Ha. Kon 20 rakaat ideh. Kon. Leubeh-leubeh meunyoe teukeudi ka jula-jula puasa lagée nyoe. Ha, meunyoe inan i dayah, lheueh traweh na tasbeh. Ha, lheueh nyan lheueh tasbeh na tapakat peubuet peue-peue laén. Ha, meuratéb treb ideh ngon inoe. Inoe 11 goe. Ideh 113. Mangka laba ideh kan? Ha, ngon tajak keunoe, hék dalam. Ha. Hana teuoh meujak pi bak jalan. Ha, tetapi karena mengingat dan menimbang bék putôh silaturahmi, ha, bék sampai geubri keuseuhatan keu lôn lé Allah, hana lôn pergunakan bak teumpat nyang hi geuridha lé Allah. Artinya, memberi rasa senang ka han ék lé geutanyoe tabantu deungon péng, ka han ék tabantu ureuëng laén deungon pikeran, ka han ék tabantu ureuëng laén deungon teunaga. Geuyue bantu ureuëng laén putra nyang mudah bak geutanyoe, paleng kureueng deungon peurasaan. Buatlah orang lain yang selain daripada dirimu nyaman dengan kehidupan geutanyoe, beunyaman gob deungon ureuëng laén. Artinya, nyang gét udeb dalam dunia nyoe, geuyue useuha uroe ngon malam, bék jeuet keu beuban gob kareuna udeb geutanyoe. Sehingga di ateueh peurintah nyan, malam nyoe lôn ci amai mubacut. Ka hana ék lôn bi peue laén keu ureuëng droeneuh. Ét lôn peunuhi peurmintaan. Peurmintaan ureuëng droeneuh ramé-ramé disinoe untuk lôn meutraweh deungon ureuëng droeneuh. Ka hana lôn rumpok meutraweh, lôn rumpok meuduek-duek ngon ureuëng droeneuh siat. Beurarti lôn malam nyoe lôn posisikan diri lôn di ateueh nyang ka neupeugah lé Rasulullah, "Berikanlah kesenangan kepada saudara-saudaramu yang mengharapkan kehadiran ataupun senyuman daripada geutanyoe." Iji bantu ureuëng hana meucéh ngon péng. Kadang-kadang tabantu deungon péng menyakitkan, tabantu deungon teunaga menyakitkan. Leubeh gét kadang na watée-watée tabantu deungon até, tabantu untuk tahibur keuhidupan geuhnyan. Cuntoh tabantu ngon péng, tapi hana gét, lheueh tajok tapeugah-peugah, nyan sakét até gob. Lheueh tabantu taceukot-ceukot, tasak sung meunyoe bahasa Aceh, taumon-umon bahasa ureuëng jameun, taminnah deungon bahasa nyang neupaké lé ureuëng nyang alim-alim, nyan lagée nyan gét bék tabantu. Pakon na tabi bu ureuëng saboh pingan, peujuet ih lagée hana ipajoh bu 17 boh pingan. Meutiet-tiet lam jantong ih, nak meujeuet diulée-diulée, teulahai, meulah-lahai, ipajoh makanan nyang tanyoe bi. Memang nyang tajok kon racon, han maté badan, teutapi seolah-olah peurasaan geuhnyan lheueh geuteurimong ata geutanyoe, gét meuninggai geuh. Nyan ban sakét lam aneuëk jantong geuh. Nyan teuka lagée nyan ka hana gét péng. Adakala tabantu deungon teunaga, seulanjutnya tacaci maki lheueh tabantu. Takalon gob ngon ujong mata, nyan meunan hana beutôi. Leubeh gét tameudeb geutanyoe dalam dunia nyoe. Nyang brat gét gob bék meuganggu, tanyoe bék meuganggu. Ka han nyang leubeh gét daripada nyan bagi. Nyang gét, tanyoe bék meuganggu, gob bék meuganggu. Nyang leubeh gét bagi, meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad nyang leubeh gét, gét meuganggu geutanyoe daripada meuganggu ureuëng laén. Gét sakét geutanyoe daripada meukarat ureuëng laén. Karena na judul dalam Islam, na judul dalam ajaran Rasulullah nyang geuboh nan deungon isar. Peue isar? Mendahulukan kepentingan orang lain dibandingkan kepentingan pribadi geutanyoe. Man meukeudroe teuh tan puték dahulu keu gob, meukeudroe teuh hana puték bi keu gob. Meunyoe lagée nyan tutoe, lagée nyan narit, singoh uroe kiamat bék meurumpok ngon Nabi. Bék pujoe-pujoe droe hana geutueng. Meunyoe udeb tanyoe, han ék tatheun meuilaya geutanyoe. Meunyoe meuilaya geutanyoe, pasti tabalah. Jangankan seuri, jangankan talok, seuri pih han tatem. Soe nyang peusakét geutanyoe tabalah. Han ék tatheun geutanyoe sakét droe. Meunyoe ka sakét tanyoe, gob peusakét cit. Nyan meunyoe lagée nyan keujadian, beurati Nabi hana akui deungon peungakuan nyang sempurna, "Kamu itu adalah umatku." Karena meulenceng deungon atoran nyang neupeugah lé Rasulullah. Peue neupeugah lé Nabi? Mukmin nyang seubeunarnya, ureuëng Islam, ureuëng meuiman nyang seubenar-benar beriman, adalah man sallama ikhwanuh alal idza bil qauli wa bil fi'li. Ureuëng mukmin, ureuëng meuiman, ureuëng Islam adalah ureuëng nyang han geutem sagai-sagai meuilanya ureuëng laén, ngon sabab gobnyan meuilanya gob, ngon sabab gobnyan teusakiti ureuëng laén, ngon peue teusakiti, baik deungon lisan ataupun deungon peurbuatan. Meunyoe udeb tanyoe lam gampông, uroe malam até tameututoe geutanyoe, cukup sakét-sakét até tamarit. Meujuta péng tatuboh, han puléh sakét até gob. Nyan kon ureuëng Islam nyang geumaksud lé Rasulullah. Kon meuiman nyang geumaksud lé Nabi. Meunyoe ureuëng meuiman nyang geumaksud lé Nabi, adak maté geutanyoe, gob han tasakiti. Adak meuilanya keuluwarga tanyoe, nyang gob han tabalah, baik deungon peurbuatan ataupun deungon peurkataan. Inilah hakikat seubahagian daripada lé geutanyoe neuyue puasa lé Allah. Pajan Allah Taala neumeujanji ataupun geujak sakiti geutanyoe, keucuali memang ka seusuai deungon atoran, na prosedur, na undang-undang, bala, cobaan, azeueb nyang neujok lé Allah, itu sudah ada peringatan berulang-ulang. Tetapi dibanding-banding dengan kesalahan nyang tanyoe peubuet, neubri cobaan sigoe-goe lé Allah, lam sithon nunggu hana sigoe geupeuingat geutanyoe lé Allah. Kon geuazeueb tanyoe lé Allah, geubri peuringatan. Pakon takheun geutanyoe, keu ureuëng beriman, keu ureuëng Islam hana azeueb. Apalagi inoe i donya. Meunyoe keu ureuëng meuiman, keu ureuëng Islam, nyang neumeujanji lé Allah Taala neubebaskan daripada keusakitan. Peue sabab? Islam. Nyan toh lé Islam. Kiban nyang geukheun deungon ureuëng Islam? Ureuëng Islam adalah orang yang istislam. Nyoe tanyoe nyang agenda inti kon peugah-peugah haba. Agenda tujuan geutanyoe nyang pokok, tasanton aneuk yatim. Ubé mampu geutanyoe. Cuman nyoe taduek siat, karena keunoe pih ka treb that-that hana lôn jak. Nyoe gampông Kudahri kah? Kudahri mulai mana? Nyoe. Meuti ka lheueh lôn jak keunoe jameun. Bak rumoh gobnyan. Acara ka meulasah nyoe. Dan meulasah jameun, meulasah hana meuoh-saoh jih. Meulasah awai. Tapi le ureuëng seumayang watée nyan ngon ka lagak meulasah. Ha, watée lôn jak uroe nyan, jai ureuëng. Ha, pajan ka hana lôn tujan lé, treb that. Mantong lôn imudi. Ha, mantong manyak-manyak lôn watée nyan. Acara lé acara maulid, óh lheueh nyan na acara lom lam buleuen puasa, ha, lôn woe ngon gurée, ha, Azhari. Ha, jalan kon lagée nyan uteuen dang. Nyan ban mantong peungeuh kah? Leubeh-leubeh nyoe seulama na péng-péng gambong kah? Meureuka dia jai ada jai burông na. Ha, meunyoe malam-malam, ha, hana cara aju. Tiba, oh, di tateubiet. Ureuëng Islam adalah ureuëng yang mau mengistislamkan diri. Peue makna mengistislamkan diri? Pasrah. Peue makna istislam? Nyang geukheun deungon istislam, tunduk, patuh, taat di ateueh peurintah tanpa ada berkeluh kesah di dalam jiwa. Nyan ureuëng Islam. Hana, hana moh, Teungku. Lam Islam hana cerita hana moh. Hana cerita meunoe, hana cerita meudéh. Istislam. Menyerahkan diri geutanyoe. Tapujoe droe di ateueh peue atra nyang neuyue lé Allah, nyang neuyue lé Rasulullah, tanpa protes, tanpa peugah meunoe, tanpa peugah meudéh. Pat nyang peureulée ta-istislam droe, pat-pat nyang geuyue lé Allah, pat-pat nyang geuyue lé Rasulullah. Teumasok malam nyoe. Lagée malam nyoe, adak hék, leumoh, meureumpok Lailatul Qadar ngon hana tanyoe tamita Lailatul Qadar nyan, nyang bak traweh tajak. Gasien, kaya, sakét, sehat, seunang, susah, Ramadhan ka trok. Tugaih tanyoe, mangat hana mangat buka puasa, traweh jak. Nyang hana jak, meumasalah. Ngon soe masalah? Kon ngon geutanyoe. Hana masalah pribadi inoe lam Islam nyoe. Nyang na dalam Islam adalah masalah geutanyoe deungon aturan Allah. Tapeugah aturan berarti na dua macam. Na aturan di ateueh peurintah, na aturan di ateueh larangan. Dan juga Allah Taala na neubri gambaran dalam Al-Quran. Dan ayat nyang geupeuingat tanyoe lé Allah, ayat nyan juga sering neubaca, bahkan tiep malam. Ayat-ayat thot neubaca, neubaca, neubaca lé Teungku Imum. Maka malam nyoe geutanyoe taci pahami meusaboh ayat. Ka han saboh ayat, dua boh ayat. Ka han dua boh ayat, meuseuék tapeugét lhée ka keu lhée. Insya Allah, sang, meunyoe teukeudi tameutem-tem, tameutem-tem, man 10 boh ayat nyang geubaca tiep malam, bahkan nyoe ka tamah 11, bahkan kadang 12, 13, 14 kadang, ataupun leubeh bak nyan, taci cuba geutanyoe pahami deungon keuhidupan geutanyoe. Orang yang membaca Al-Quran tetapi tak sadar dengan bacaan, orang yang mendapatkan nasihat tetapi tak bisa menjalani nasihat nyan dengan perasaan geuh, artinya tapeubuet adak han ék talawan bacut-bacut, nyan berarti sama dengan geuanggap tanyoe manusia yang gagal, gagal memahami iman, gagal memahami Islam. Nyoe malam nyoe ka 26 malam tanyoe tadeungoe geubaca lé imum beurangkasoe imum. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahim, tsumma latarawunnaha ainal yaqin, tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Tamulai dari ujong ju. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Ingat, neupeugah lé Allah, seberapa banyak nikmat yang telah kamu terima di dunia, nanti pada hari kiamat akan Aku soalkan kembali nikmat apa saja yang telah kamu terima. Makanya meunyoe teukeudi tangieng bak surat Ar-Rahman, rayeuk-rayeuk that ayat jih. Rayeuk-rayeuk that bacaan jih. Hana neubaca ayat nyang panyang-panyang, geupakat muphom ilée ayat nyang baneuk-baneuk. Meunyoe dalam surah Ar-Rahman, ladang neupeugah, "Ar-Rahman, 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan." Sampai deungon Nabi. Di antara ceulah-ceulah beurita nyan, Allah neukheun, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Banyak sekali nikmat yang telah Aku berikan. Kenapa kamu masih sampai sekarang? Neupeugah lé Allah. Ét minét nyoe, lakoe tanyoe, aneuk tanyoe, peurumoh tanyoe, droe geutanyoe. Hana sadar lom. Tho lé geutanyoe. Taneuk peugah droe teuh ureuëng pakon hana meuakai. Kan nyan masalah kah? Nyan bék beungéh-beungéh neugeulong, hana kumpép-pép lôn, ilôn kupeugah lagée nyan. Kan yue jak lôn keunoe, mi hanjeuet peugah sapeue, peubuet keunoe. Mendrek kana ureuëng kheun, nyan keuh nyan ikée beu-o kumita yue jak nyan. Geukheun geutanyoe barang-barang kapeue, ilôn hana kukheun keu droeneuh. Ilôn teungoh kupeugah keu droe ku, sabab ayat nyan lôn keunong cit. Droeneuh meuiman ngon Quran, lôn meuiman ngon Quran. Nyoe tidak lôn peugah bak droe lôn. Bicaralah dirimu pada dirimu sebelum kamu membicarakan itu pada orang lain. Nasehati dulu dirimu sebelum kamu menasehati orang lain. Lagée nyan aturan. Hai lam Quran kan na cit. "Ata'murun nasa bil birri wa tansau anfusakum afala ta'qilun." Bék peugah keu gob mantong. Meunyoe peugah keu gob, barangkasoe jeuet. Meunyoe peugah haba, meunyoe keu ureuëng tuha, tiyong jih peugah haba. Meunyoe tabi boh putéh, hai miyueb. Dari beungoh ibi saleuem sampai seupôt. Hana padai-padai asui. Allah Taala neupeugah, "Nyan nikmat nyan lôn tanyong." Nikmat nyang ka tacok uroe nyoe nikmat udeb. Na tapakée keu ibadat. Ramadhan keuneuk dibeurangkat. Ramadhan ineuk keubah geutanyoe. Ramadhan ini pasti akan berlalu. Dan Ramadhan itu pasti akan kembali. Cuman kadang-kadang geutanyoe yang tidak sanggup untuk menunggu. Han seb umu teutunggu. Meunyoe gohlom kiamat Ramadhan na sabe. Tieb thon na Ramadhan. Ramadhan pasti akan kembali. Tetapi kita yang namanya manusia, terkadang-kadang, bahkan dipastikan, meunyoe lagée nyang tapeugah nyoe, lagée nyang teungoh tapeugah nyoe, dipastikan, tanyoe payah tayakin, udeb hana, nyang na maté. Kita diciptakan bukan untuk mencari kehidupan, tetapi kamu diciptakan di dunia untuk merasakan kematian. Nyoe keuh tujuan udeb. Pakon gak peuna tanyoe lé Allah Taala lam donya nyoe? Geuneuk peugah lé Allah na maté. Udeb that teuka lahé juga udeb. Maté nyang gohlom trok, tapi na. Nyang han ék tapeujalan lé geutanyoe. Ramadhan nimoe-moe ba-e. Yeuhôi ureuëng. Kana geukheun lé Teungku Imum ataupun geukheun lé Bileuh. Autiru wa majidu wa azimu syahra siyami Ramadhana rahimakumullah. Putra ilée takheun nyan, tiep malam keu ata nyan. Peue tanda ka witir? Saboh, nyan piye. Tetapi hakikat daripada Autiru wa majidu wa azimu syahra siyami rahimakumullah. Jangan kamu tinggalkan witir itu, apalagi bulan Ramadan. Autiru, witirlah kamu. Wa majidu, bersungguh-sungguhlah kamu. Wa azimu, besarkan hak Allah, besarkan hak Ramadan. Pakon tameuwitir, tajok hak Ramadan. Ramadan ijak bak geutanyoe. Jamé, peue teuma nyang taneuk jok keu jamé nyang nan jih Ramadan. Makhluk Allah nyang mulia namanya Ramadan. Allah Taala neupeusinggah jikeunoe dalam dunia nyoe keu geutanyoe. Putra tabi, Ramadan ijak bak geutanyoe ditawarkan. Daripada Ramadan itu ada rahmat Allah. Segudang rahmat terkumpulkan di dalam Ramadan. Ramadan ijak bak geutanyoe kon ijak ilanya geutanyoe, tetapi Ramadan ijak bak geutanyoe ijak bantu geutanyoe. Allah Taala memberikan bulan Ramadan kon untuk geujak ilanya hamba. Walaupun lé geutanyoe watée uroe deuk, ladôm ureuëng geukheun, nyoe ka trok Ramadan, ka trok Ramadan lom, ka trok buleuen theun deuk lom, pucap dah. Geupeugah buleuen Ramadan buleuen theun deuk, buleuen meuilanya. Nyang kureueng aja ureuëng peugah haba meunan. Pakon kureueng aja? Tidak ada ajaran. Makna kureueng aja hana soe peurunoe. Hana geutanyoe tao, kon kureueng aja gata nyan. Manusia makhluk yang tidak ada pelajarannya. Ramadan geujok lé Allah. Ka geukotak-kotak lé Allah Taala, "Nyoe kah, hai Ramadan, kupeutreun keudeh u donya. Kujok kah keu umat Muhammad." "Pakon ya Allah lôn neujok keu umat Muhammad?" "Sayang that lôn keu umat Muhammad." "Man putra tugaih lôn trok keudeh ya Allah?" Kheun Allah bak Ramadan, "Nasihati mereka, ajak mereka, dampingi mereka, ke mana pun mereka berjalan, maka katakan, kamu ada bersama mereka." Nyang keujeuet kon na dalam bahasa, lam buleuen Ramadan hai ata neupeugah lé Rasulullah, tanyoe teungoh tapuasa. Lagée bunoe uroe meuteungoh meunan panyang umu tapuasa. Na ureuëng idhot geutanyoe, nyan han geubi balah. Kiban cit, "Inni shaim," geuseuôt. Tanyong lé ureuëng, "Ha, pakon meunan akai ka pulan, ka pulen, peue hana ka ngieng, peue buta, peue juling kah, peue klo, hana punyueng. Ha, peue lé keujadian bak jalan?" Tanyoe ureuëng nyang berpuasa, tanyoe ureuëng nyang teungoh menjalani rutinitas Ramadan, neuyue jaweueb, "Inni shaim." Saya lagi berpuasa. Kon han ék kubalah ata droeneuh meusu, tapi teungoh kusaba. Bék kajak ancam-ancam lôn. Ubeuet that kah bak mata lôn. Kon hana kubalah. Ramadan itam lôn, hana ibi balah. Maka kupeugah bak kah, "Inni shaim." Bék kamita paké ngon lôn, lôn teungoh kupuasa. Nyan ban naseuhat. Jadi ngon trok Ramadan nyoe, geutanyoe geuneuk peuaman di Allah Taala. Dan dalam Ramadan itu ada segudang maghfirah. Dan itu juga telah berlalu. 10 uroe watée soe ilée, 11 buleuen tapeubuet desya, beurangkabe desya tapeubuet, 10 uroe watée, dari 11 sampai 20, tatem klik taranggong tameuba-e bak Allah, tatobat nasuha, dosamu terampuni, tapi itu telah lewat. Peue lewat? Lewat jatah. Mé taneuk peubuet sama dengan tapeubuet i luwa jatah. Tetapi Allah Taala, "Innallaha laghafurur rahim." Allah Taala pasti akan geuteurimong geutanyoe. Ha, mé tatem. Óh lheueh nyan nyang terakhir, nyoe nyang teungoh tanyoe jak. Itqu minan nar. Orang yang telah mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah. Nyang teuh rahmat Allah, hai geubi sehat, geubi iman, geubi Islam, geubi keuluasan watée keupada geutanyoe, sehingga tabeudôh tajak bak meuteraweh, sidroe-droe gadôh, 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 gadôh. Siapa yang sedikit rahmatnya, maka hari ini telah menghilang. Nyang dit rumpok, ka gadôh. Nyang meunyo tacok rumoh, iteubiet u luwa. Meunyo pih tapeuriksa, itipék koyok. Nyang meulasah ijak. Memang ilah sakét pruet lah. Pakon? Ata droe keudroe nyang itanyoe tamita keudroe, igoe mita keudroe. Hai na meunoe, nyang saboh rumoh dah na jak mandum lasah. Berarti ka han saban nah. Lakoe na jak, peurumoh tan, peurumoh na jak, lakoe hana, lakoe na, ma na, yah na. Aneuk tan. Aneuk na meulintée tan. Nyang meulintée pungo nyan ipajoh bu rumoh tanyoe cit. Beudôh tanyoe cula calo tagun bu keu jih muphom cap dah. Bak taraweh hai jak. Aneuk-aneuk teutabi taraweh hai jak. Man puoh meulintée-meulintée ilham. Ha, lagée tajok keu taun. Nyan leubeh bak tajok keu corona meunyo nyan meulintée. Bacut-bacut meuninggai aneuk miet teuh, lagèe tapeulara burông tuleueng. Ipriek thum-thum teuh. Meulintèe droe kiban? Ya, banyak. Na inoe meulasah. Ai woe gampông biya. Kuturi pitan peungeut baju. Ya. Nyang taneuk peugah pakon tanyoe hana sadar. Makanan nyang tapajoh saban. Hai boh inoe meunoe bu lam kosmos nyan. Mak tukang tagun, ayah tukang mita. Óh watèe pajoh sama, pingan warna saban, meulhat bak rak nyan, ie nyang tajieb saban, ie nyang na lam plôk galon nyan, óh lheueh nyan taduek saban, artinya dalam rumoh nyan. Tetapi kenapa pada ibadat berbeza? Óh watèe geutanyoe jalankan, ada masalah yang terkendala dalam dirimu. Nyoe keu meunoe Teungku singoh uroe kiamat. Inoe donya han ék tameubantu-bantu, apalagi singoh uroe kiamat. Sayang tanyoe keu aneuk, sayang tanyoe kepada keluarga, tetapi kita tak berdaya untuk membawa mereka pada jalan yang diridhai oleh Allah. Cuman kita mampu berdoa. Peugah bak Allah. Meunyoe memang sayang, mengadu bak Allah. Ya Allah, peue lah arti lôn ngon yah hai, lôn ngon mak hai lôn jak u meulasah, tetapi meunyoe aneuk lôn hana sajan lôn, ya Allah, berarti rugoe lah lôn singoh uroe kiamat. Neubantu lôn, ya Allah, meunan cit lé aneuk beusadar, bèk gara-gara geutanyoe aneuk, ha, durhaka mak ngon yah deungon Allah singoh uroe kiamat. Pakon? Karena geutanyoe hana dalam ibadat. Ini sudah sampai pada waktunya itqu minan nar. Dan dalam celah-celah yang terakhir, Allah Ta'ala neupeugah, "Wahai Ramadan, Aku titipkan Lailatul Qadar padamu." Putra Lailatul Qadar nyan, ya Allah, khairun min alfi syahrin. Ha, nyang geubaca bunoe lé Teungku Imum. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu waruh." "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Kami berikan kesempatan. Ada saah dalam Ramadan itu Lailatul Qadar. Artinya malam qadar, malam kebebasan, malam kemenangan, ada saah-saah. Na saah dalam bulan Ramadan. Geupeugah lé Allah, "Wahai Ramadan, Aku titipkan Lailatul Qadar ini padamu." Ban geupeuleumah Lailatul Qadar lé Allah, itanyong lé Ramadan, "Ya Allah, kiban hi Lailatul Qadar nyan, ya Allah?" Geupeuleumah lé Allah. Iya trét Ramadan. "Ya Allah, meunyoe nyan amanah neujok bak lôn, han ék lôn peutimang. Han ék lôn jaga, ubena lôn, ubena jih, ya Allah." Raya that-that Lailatul Qadar. Padahai sidetik, 2 detik, 5 detik takheun Lailatul Qadar nyan. Tapi ngon sibuleuen buleuen Ramadan, 5 detik nyoe tabandeng ngon sibuleuen nyoe, raya that nyoe. Roh meuyue jaga ata raya that, sehingga Ramadan mengeluh. Neupeugah lé Allah, "Bèk susah droe keuh. Aman." Ya Allah, meunyoe dubnan neuyue mé bak lôn, neuyue jak jok keupada ureuëng nyang na dalam donya umat Muhammad hamba Droeneuh, meunyoe dubnan lagak nyan, dubnan lagak ubena raya, ya lôn, ya Allah, takot-takot salah lôn jok. Takot roh meujok kon keu ureuëng nyang patot jok. Lôn hana lôn turi, ya Allah. Nyan peungaduan ala kadar ipeugah lé Ramadan. Kiban ma Ramadan peue keu Lailatul Qadar nyan sampai raya that lagak that. Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Tanazzalul malaikatu warruh. Ramadan 30 uroe. Ramadan cuman 30 uroe. Lam siuroe 24 jeuem. Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Man óh watée geupeuleumah, nyoe sibuleuen, nyoe 1000 buleuen. Soe raya? Kan 10.000 gandaan kah? Geuyue hua Lailatul Qadar bak Ramadan. Wajar Ramadan nyoe mengeluh. Neupeugah lé Allah, hana peue-peue. Idroe keu kaba tok. Droe keu kamé mantong. Tetapi yang akan menjaga itu, ata nyang lagak nyan Ramadan, saah nyang lagak nyan, Lailatul Qadar nyang lagak nyan, maka akan saya perintahkan semua malaikat yang telah Aku ciptakan, kecuali malaikat-malaikat yang sudah Aku tentukan pekerjaannya, malaikat itulah yang tak ikut. Yang lain semuanya akan ikut mendampingi dirimu, wahai Ramadan, untuk menjaga nikmat terbaik yang tidak pernah Aku berikan kepada siapa pun daripada golongan umat Nabi mana pun, kecuali Aku berikan ini untuk Muhammad. Lailatul Qadar itu akan didampingi oleh semua malaikat. Maka cukup lagak. Mana muphom tanyoe, nang keujeuet bak tateurimong permata intan permata nyan meusoe-soe. Sehingga neupeugah lé Allah, "Tanazzalul malaikatu warruh." Malam nyan, nya malam jatah Lailatul Qadar, bina malaikat treun. Malaikat teuh bandum, termasuk panglima malaikat juga treun. Tanazzalul malaikah warruh. Dan Aku juga menurunkan untuk menjaga Lailatul Qadar itu, menjaga saah Lailatul Qadar, malaikat Jibril. Sampai ngon pajan? Hatta matla'il fajr. Sampai iteubiet mata uroe. Man pajan Lailatul Qadar nyan? Meunyoe kutujan, dan meunyoe tatujan, ngat that. Teukeudi meunyoe tatujan kah? Ngat that. Poh padub Lailatul Qadar tu? Poh 3. Lewat padub? Lewat 5 minit. Malam pu, malam bulan. Mangat that. Paih malam Lailatul Qadar nyan tapeusapat ubena péng, trok Lailatul Qadar, tameuseudeukah jih mandum. Ngat le gandaan, nak meutatujan. Man pakon ék han tatujan? Nyan lagée hana tatujan pajan maté, maté nyan na. Allah Ta'ala menyembunyikan Lailatul Qadar dalam bulan Ramadan, sebagaimana Allah Ta'ala menyembunyikan ridha-Nya di dalam kebaikan. Tanyoe geuyue peubuet buet kebaikan. Ubeut rayeuk han geubi keubah lé Allah. Kenapa? Karena kita tak tahu di mana Allah ridha pada kebaikan itu. Ubeut rayeuk peubuet mandum. Sabab tanyoe hana tateuoh, hana taturi nyang teuh nyang galak Allah. Óh lheueh nyan, geuyue geularang lé Allah Ta'ala bak tanyoe, tinggalkan semua kejahatan. Kenapa? Karena dalam kejahatan itu ada marahnya Allah. Itanyoe hana taturi indang tabungéh Allah. Nang keujeuet bék peubuet buet desya. Ubeut rayeuk bék. Sabab bungéh Allah Ta'ala gohlom teuntée bak tapeubuet desya raya. Inan geupeutamong lam nuraka. Kadang-kadang bak tapeubuet desya ubit. Hai tanyoe kana cit lagée nyan. Ubé-bé raya masalah, hana masalah. Ah, watée hana meupuo cap masalah, ka jeuet keu masalah. Bék masalah. Kiban bék masalah. Hai geulakoe ngon peurumoh. Eungkot ka lheueh geupeusieng, bu ka lheueh geutagun. Bak gara-gara han seb geu-eueng bacut, ka ipo beulangong likot moh. Nampu urusan na. Peue atra nyang ka jeuet masalah that. Padahai meuseu teukeudi beurokon-beurokon na salah peurumoh geutanyoe. Geujak bak nunjoh hana geulakée idin. Geujak bak peusu'on hana geupeugah. Geujak keunoe, geujak keudeh nyan hana laporan. Hana jeuet keu masalah. Teutapi, óh watée jeuet keu masalah, gara-gara. Peue gara-gara? Gara-gara cukup bangai ju gara-gara. Salah warna sipri. 17 rakaat icri peurumoh. Tanyong lé ureuëng keupeue ka cre, paih buta peurumoh kée. Keupeue warna sipri nyan icok. Nyan beurokon ka hék iéh hana sipri hana karu. Nyang keujeuet óh watée bungéh hana meupat. Nyan atra nyang lagée-lagée meunan geuyue cok peubandingan bak geutanyoe. Maka jih lé geutanyoe na Lailatul Qadar, alhakumut takasur. Sudah cukup permainanmu, ka seb teungku tameulét-lét. Alhakumut takasur, ceulaka ureuëng le péng. Ceulaka ureuëng mita péng, ceulaka ureuëng tumpok-tumpok péng. Malam phon traweh ka nyan geupeugah. Tapi adak ceulaka, i manusia teutap, nyang padahai ka geupeuingat, malam phon traweh ka geupeuingat. Nyoe Ramadhan ka trok, ka jeuet piôh keudeh. Bék lé ulok-ulok. Ka 11 buleuen tawét-wét, nyoe ka trok ubat, ka jeuet meu-ubat. Ubat ka geujok lé Allah, Ramadhan ka trok. Geubaca lah ayat, "Alhakumut takasur." Geubaca ata-ata thot, ngat jeuet keu peuingat. Cuman tiep malam geubaca ka 25, ka 26 malam geubaca "Alhakumut takasur." Gohlom na faedah bagi geutanyoe. Sebenarnya kita ini siapa? Peue hai lôb lé naseuhat geutanyoe? Ayat Quran langsong tukang naseuhat, kon han jeuet keu naseuhat. Tapi hana tateupeue kiban maksud. Pakon ék sampai hana tateupeue teuma? Hana soe peurunoe. Pakon hana tameurunoe teuma? Hana tateumpok jak. Man soe salah. Jadi bék peusalah gob. Salah teutap salah droe teuh. Coba pahami dengan sebenar-benarnya. Beumuphom tanyoe dengan agama. Nyang keujeuet beujeumot bak tajak beuet, bak tajak meurunoe. Watée ka tameurunoe, insya Allah Taala ka tatu'oh. Meunyoe na ureuëng watée tapeugah lagée nyoe merasa tersinggung, sebenarnya kamu itu siapa? Kok bisa tak nyaman dengan masalah nyoe? Na ureuëng watée tapeugah tayue tôb ulée, tayue jak seumayang, tapeuingat han tabi buka aurat, tapeugah bak aneuëk muda-muda bék lalée that, tapeugah bak ureuëng nyang teungoh batat-batat bék kapajoh ata nyan, mumang keu teungoh até lewat mumang payah noh. Pungo keuh, ilawan, bék kaya urusan lôn. Meunyoe pungo, hana pungo kah, nyang sayang teumeunoe ngku. Meunyoe jak seumayang lawét nyoe sah, tapi han ijak, até ka pungo ka seumayang. Le ureuëng nyang na eu ureuëng pungo meuratéb. Ah, watée gohlom pungo keu beureuséh, tanyoe meuratéb meulasah keu lakée koh talomi. Nyoe uroe nyoe ka pungo. Dong idéh bak binéh, bak binéh pasi keudroe geuh. La ilaha illallah, la ilaha. Poh-poh 4 malam. Ka pungo. Até ka hanjeuet lé keu ibadat ka geumeuratéb. Na ureuëng até sadar geubeureuséh, watée gohlom pungo, geuseumayang meulimpah beu. Até ka pungo, hana geuseumayang, hana geupiôh-piôh. Seumayang nyang teubiet. Tidak tanyong ya. Hana poh-poh gob. Man seumayang ho nyang keu aju meunyan keu timu, meunyan keu barôh. Seumayang, seumayang teubiet. Ah watée gohlom pungo, hana gét geutôb aurat. Ah watée ka pungo, ka gét. Pakon ék sampai lagée nyan? Karena kita tak pernah sadar dengan peringatan. Meunyoe tanyoe ureuëng Islam, meunyoe tanyoe ureuëng, bukon ureuëng meuiman, meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, pakon geutanyoe hana aman dengan berita Islam? Watée na ureuëng peugah teuntang Islam bak geutanyoe, tajak kheun lé geutanyoe, nyan geujak peugah, muphom cap tan, dok peugah that-that thot, meudeungoe tan. Pakon teuma tanyoe peudeh punyueng tadeungoe tabeutôi? Teubeutôi jih tanyoe Islam peue kon? Meunyoe nyoe tanyoe Islam pakon tabeungéh teuh? Peue ata nyang geupeugah nyoe tadroe keu lé ureuëng peugah. Ha, kon tadroe geuh. Agama nyoe milék Allah. Wal asri, dari beureuséh hingga ngon uroe nyoe. Innal insana lafi khusrin. Geutem éh rumoh geujak bak traweh. Geupike kaya geuh. Na ureuëng han geujak bak traweh, geupike geuh nyan meunyo hana geujak bak traweh kaya. Hana geuteupeue meutamah papa geuh. Boka nyan lé ureuëng hana geujak bak traweh. Sang-sang kon meutamah péng watée hana geujak bak traweh, padahai kon peue nyang na habéh geuh. Taneuk teubiet hana ureuëng bak jalan, taneuk duek bak simpang ikira burông, ku irhom lé aneuk miet. Hai ureuëng laén hana ureuëng. Man buet duek i rumoh jrob ikeue TV, kon pajoh aneuk keuruma tinggai. Na meudeh ka na ngon buka puasa teupeu teungoh. Ah watée hana tajak meutraweh, meutamah-tamah papa geubri lé Allah. Teuh hana taibadat. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Sabe-sabe na ayat. Ureuëng plueng bak Allah hana aman. Hana aman udeb lam donya nyoe, pulo uroe kiamat teungoh. "Illal ladzina amanu wa amilus shalihat." Kecuali nyang na seulamat ureuëng nyang na iman. Nyang keu ureuëng nyan nyang tem ibadat. "Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr." Bék bosan-bosan. Ata beutôi peugah sabe. Pakat ureuëng untuk bersabar. He, dai tanyoe nyang tukang peugah pih beu-ék tasaba. Bék tayue saba gob tok, hana tasaba droe. Han tapatéh geugunci lé bacut. Nyan ka peuet boh rakaat. Rakaat keulimong ka geubaca. Wailul likulli humazatil lumazatil ladzi jama'a malan wa addadah, yahsabu anna malahu akhladah. Meunyoe tanyoe mantong buet sot, han sadar. Ka lheueh geupeugah ureuëng awak-awak lalée, hana tabeudôh. Wailul likulli humazatil lumazah. Tunggulah, wailun itu ka lheueh geupeursiapkan lé Allah. Peue wailun? Nuraka. Keusoe geujok nuraka wailun? Hai peue keusoe lagée asoe lam Quran nyoe, nyang lagée asoe bak ayat nyan. Wailul likulli humazatil lumazatil ladzi jama'a malan wa addadah, yahsabu anna malahu akhladah. Kalla layunbazanna fil hutamah, wa ma adraka mal hutamah, narullahi muqsadah. Wailul likulli humazatil lumazah. Janji Allah Taala pasti geutunaikan. Neuraka ka lheueh geucipta. Janji akan geutunaikan. Bagi siapa? Bagi orang-orang nyang udeb dalam donya nyoe, tanyoe inoe tatinggai, taduek inoe i Aceh, tatinggai Krueng Juli, taduek inoe i Bireuen. Hana nyang meukaleueng ngon geutanyoe. Lôh, hana masalah. Meuiman tameuiman tapeugah, Allah tapatéh, kiamat tapatéh, dumpeue tapatéh. Nyang hana nyan keu ibadat. Nyan kiban geutanyoe singoh uroe kiamat? Ka lheueh geujaweueb lé Jibril watée mantong Nabi Muhammad. Geutanyong lé Rasulullah, "Wahai Jibril, neuci peugah bak lôn nyang seubeutôi jih neuraka wailun nyan soe duek?" Seubeutôi jih Jibril keuneuk sôb. Karena bék teukeujot Rasulullah, karena Nabi ka geupaksa, akhirnya Jibril berbicara. Geujaweueb lé Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neraka wailun itu jatah bagi orang yang beriman, tetapi sayang, orang itu sekedar pengakuannya sahaja, tidak pernah menjalankan apa yang ada dalam iman. Cukup sakit. Tapatéh na maté han tatem ibadat. Tapatéh na nuraka tapi han tatem taubat. Tapatéh na syeuruga, teutapi lé geutanyoe meusidetik han tatem peubuet peue nyang neumaksud dalam agama nyoe. Cukup brat. Nuraka wailun jatah ureuëng meuiman. Iman na, akai brok. Iman na, Islam that. Iman mantong, perbuatan hana. Karena beda iman ngon Islam. Iman keyakinan, Islam perbuatan. Iman pat iduek? Lam até, nafsu lam até, ruh bak até, akal bak até, inan mandum meusapat. Meulawok-lawok inan. Maka nyang tukang peumeukleh adalah ileumé agama. Nyang tukang peumeukleh adalah ileumé tarekat, ileumé ibadat, ileumé syariat. Nyoe nyang tukang peumeukleh. Geuyue cok saboh sagai. Geuyue boh nafsu. Nyang laén insya Allah jeuet pakai, aman. Até, nyoe pat iduek, nyan inan bak até, nyan inan nafsu. Nafsu pih nyan icok, óh lheueh nyan ruh dari sinan geutiup roh. Kana geupeugah tanyoe bak umu 120 uroe geupasoe roh dalam badan, pat geupeuduek phon roh lé Allah. Watée geujak intat roh lé malaikat, nyan inan bak até, nyan inan geupeuduek phon. Teumpat keujadian peurtama inan, dan rat nan iteubiet. Dari sinan dimulai iteubiet. Ho rot iteubiet, wallahu alam. Karena ruh itu milik Allah. Nya meunan hai syedara meutuwah. Meunyoe teukeudi tabeuet lé geutanyoe, tateumé. Ci tanyong bak aneuk geutanyoe, bak keuluwarga tanyoe. I kah nyak meuiman keupeue hana ilée? Na kapatéh i kah na Allah? Lôn patéh, kiban teuh hana lôn patéh. Kapatéh i kah na kiamat aneuk? Kiban hana kiamat, teuma kiamat nyan cit na. Baroesa ka ipeugah karab kiamat, mangkah na jeudeh. Jeumaáh baroesa bak 15 Ramadhan. Peugah 15 Ramadhan, uroe Jumaat, trok kiamat. Ha. Rhot beundra di langét, seupôt donya. Ubena lampu uleuen, ubena api, maté sinyal. Gadôh mandum. Honda han udeb lé, moto han ijak lé, budé han imeusu lé, ubena listrik leuen mandum. Nyang item hu, panyöt, cilot. Uroe hamé ijinieb han sép panyöt. I Bireuen han sép pih. Cah geu ureuëng teuga jak mita panyöt ka hana. Na panyöt hana somprong, hana peue-peue. Yum sadub jeuet cit. Pakon? Bék seupôt. Kalau kita benci terhadap kegelapan, kenapa kita malas membawa cahaya? Kalau kita benci terhadap azab Allah, kenapa kita tidak bertobat? Kalau kita benci terhadap kemiskinan, kenapa kita tidak saling tolong-menolong, berbagi antar sesama? Gadoh tampaki urusan tan. Nyoe malam nyoe, nan mantong ilée, nyoe meunyo tapeugah pajan habéh. Meunyo tabaca sampai trok Sabihi, ha? Poh 7 singoh habéh. Teuka tapeugah sampai trok Sabihi, poh 7. Ha. Nyoe baru limong boh rakaat tarawih ka poh 11. Ha, kan lheueh buet, payah tamah seudeukah keu aneuk yatim. Hai tapeugah teuh jam latah, tapi seudeukah. Seudeukah hana meutamah. Ya awaknyan kop jrai ka, hana geujok-jok gob. Ha? Jadi bèk meuilanya, bèk meuilanya gob lagèe tapeugah bunoe. Ha, taci pahami cara meutuwah bacut-bacut, nyoe na watèe padum-padum malam treuk. Meunyo na gurèe-gurèe inoe gampông, neutulông siat. Bèk tabaca nyoe, tabaca jih, tapeugah nyoe, peugah jih. Peugah mantong nyang berkenaan dengan ibadat hari-hari, mak-mak tanyoe, ayah-ayah geutanyoe. Bèklah. Lé geutanyoe sama ngon awak kafé. Tanyoe ureueng meuiman, tapi akai kadang saban. Kiban lé kafé, nyoe lôn pakat santôn aneuk yatim ngon ureueng droeneuh ngon. Walaupun watèe lôn peugah haba, mah hana lôn tusoe ngon soe lôn peugah haba malam nyan. Man tasantôn yatim biya, na ureueng kheun meunan, teupèh kukeurok ku. Karab kukheun, hana jang kuaja. Karab kukheun meunan. Peue keu na persiapan untuk santôn bak malam 20, 20 ukeue, ataupun malam uroe raya? Man bak na ureueng dayang, man lé awak Krueng Juli Barat hom. Tinggai ku mantong. Idroe kuingatan insya Allah paih meunyo keu gob. Nyoe keudroe kunyah ngon Fatimah. Hah? Alladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah. Nyan inan beda kafé ngon tanyoe. Nan teuoh kafé lé. Alladzi yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah. Awak kafé imita péng uroe malam, pat nyang na, na awaknyan. Bahkan awaknyan ureueng peugöt pabrik péng. Ngon cetak péng nyata awaknyan. Imita péng uroe malam, ateueh nama jeuet keu péng dumpui peubuet. Hôi mé péng até kaleueng. Neupike bagi-bagi keu syedara, kon. Ho teumé péng nyan, yunfiqu amwalahum. Watèe ka meusapat icok péng nyan ijok laén. Ho ijok? Pat-pat nyang reuloh agama Allah keunan ijok. Liyusaddu an sabilillah. Lagèe nyan firman Allah dalam Al-Quran. Jadi bèk tapike lé geutanyoe, kafé ijak bantu ureueng Islam, ibantu kon, ipoh. Ipoh agama teuh. Ipoh iman teuh. Nyoe ngon kon neutimang-timang keudroe. Ibeudôh kafé nyoe ipeugöt nyoe. Oh, ipeugöt ata ikeue lôn nyoe, ipeugöt kamera-kamera raya-raya. Nyan soe peugöt? Awaknyan peugöt. Watèe ipeugöt habéh péng, ibloe nyoe, ibloe jih, walaupun sabé keudroe-droe. Sabab awaknyan simita péng lam donya nyoe. Icok ipeubloe, péng laba nyan hôi mé. Péng laba nyang ipeubloe nyan, ipeubloe ata nyan keu geutanyoe. Dudoe iprogram lé awaknyan, ikirém keu aneuk geutanyoe lom. Meunyo salah-salah tapakèk media, maka hancurlah agama itu. Kan cukup le ureueng reuloh ngon media ureueng. Paki ureueng uroe nyoe ngon media, göt ureueng uroe nyoe ngon media. Dumpeue-dumpeue ngon media. Bak meunurot tapeuguna, meunyo naseuhat nyang geujok lé Habib Umar, jadikan medsos itu sebagai media dakwahmu untuk membantu dakwah Rasulillah. Karena uroe nyoe ka mudah, hana payah tajak-jak. Ci peugötlah konten-konten nyang naseuhat, nyang göt, ci peugöt catatan nyang memang jeuet keupada berbentuk naseuhat. Lagèe nyan nyang neupeugah. Nyan aman. Kafé imita péng uroe malam untuk ireuloh agama. Lôn malam nyoe kupakat ureueng droeneuh keu taneuk peugah bak Allah, "Ya Allah, kafé hamba droeneuh cit neubi péng, tapi péng nyan icok ireuloh agama droeneuh." Beda, ya Allah. Nyoe kamoe nyoe ureueng Krueng Juli Barat. Nek-nek kamoe mandum Islam. Indatu-indantu kamoe nyoe ureueng peutimang agama, ya Allah. Kamoe meupeusapat péng. Nyoe tanyoe na péng geujok lé Allah nyang bèk peugah gasien. Ureueng meuiman hana nyang peugah gasien. Nyang peugah droe gasien kafé. Kafé peue? Meunyoe tanyoe ureueng Islam tapeugah droe teuh gasien, rata ureueng tapeugah tanyoe ureueng gasien. Nyan sama dengan kita orang yang mengingkari nikmat Allah. Peue nyang hana geujok lé Allah Taala keudeh? Tapeugah tanyoe ureueng gasien. Soe peugah tanyoe gasien? Aneuk mata padum sineuk? Oh, mata oh padum sineuk oh. Cupo, malam nyoe kubloe aneuk mata droeneuh 50 juta, deungon syarat kucungké ngon sikin depu, neubi. Kujok péng 50 juta, neubi. Han, hana ureuëng pungo jak jok. Ikei meunyo gadôh aneuk mata kacok péng-péng keu kah. Berarti ka na péng 50 juta, teuma tinggai pajan tapeubloe. Sineuk, ha? Takoh ôn punyueng sikrek. Na ureuëng bloe ngu. Na péng 100 juta sikrek ôn punyueng. Man peue hi ngu, lagée honda hana kaca pion. Hana meutheun sapat lé keunoe. Nyan gohlom tapeugah ginjal, gohlom tapeugah jantong. Jangan pernah kamu katakan kamu itu miskin. Siapa yang mengatakan dirinya miskin? Orang yang tak tahu siapa Allah. Meunyo tapeugah Allah, tapeugah tanyoe gasien, berarti tanyoe ka tatudoh Allah Taala nyang macam-macam. Ureuëng meuiman hana meunan ngu. Maka malam nyoe, peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn na péng lôn. Ya Allah, lôn na neubri keukayaan." Maka keukayaan nyang Droeneuh jok, ya Allah, lôn bantu agama Droeneuh. Ci peue beda tanyoe ngon gob? Kafé imita péng ireuleuh Islam, itanyoe taci mita péng untuk tapeukong Islam. Nyoe teungku nyang geupakat. Inanlah nampak perbedaan bacut-bacut sapat. Óh lheueh nyan di antara ayat nyang na bak surat Tarawih. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Tak selalu kehidupan itu berjalan sesuai dengan rencana. Terkadang-kadang dalam perjalanan udeb tiba-tiba meureumpok dengan kematian. Maka óh watée maté sidroe-droe ureuëng, meunyoe gobnyan ureuëng agam, ka lheueh geumeukawen na aneuëk, nyan aneuëk gobnyan geuboh nan aneuëk yatim. Sidroe ureuëng meuninggai, inong ureuëng meuninggai nyan, gobnyan na aneuëk, geuboh nan aneuëk nyan mutui, ataupun piatu dalam bahasa yang mudah dipahami ramé-ramé. Yatim piatu. Óh lheueh nyan dalam kehidupan nyoe terkadang-kadang kaya, terkadang-kadang sebaliknya. Na kaya, na gasien, na papa, na fakir, na aman, na hana aman, na aman, na karu. Lagée nyan lah dalam kehidupan. Maka di antara syariat Allah nyang geuyue jok bak Rasulullah, nyang geujok bak Nabi Muhammad, geuyue peutrok bak geutanyoe, Allah Taala neunilai iman dan Islam geutanyoe. Allah Taala di antara penilaian Allah kepada geutanyoe nyang peugah droe Islam beriman, Allah melihat secara langsung bagaimana geutanyoe ureuëng nyang kon yatim, nyang kon fakir, ha, nyang kon miskin. Nyoe lagée tapeugah bunoe. Bèk treuk tapeugah, "Oh, meunyoe neupeugah lagée nyan, biya nyang inoe i Krueng Juli nyoe, nyoe ureuëng gasien mandum. Kamoe ureuëng fakir mandum." Hai, kaya ngon gasien lam Islam wajéb meuseudeukah. Na inoe i gampông tanyoe na ureuëng nyang hana keunong fitrah. Kareuna gasien that meubreueh geutai rumoh na. Hong ku imum. Pa, na ngui inoe gampông tanyoe ureuëng nyang hana geuboh fitrah gara-gara ka geupajoh sakée? Hah? Hana kah? Mandum na boh fitrah kah? Berarti kaya. Kareuna zakeuet fitrah geuyue jok, geuyue boh fitrah bak ureuëng nyang kaya. Kaya kiban? Kaya meunurot keunong fitrah. Kon kaya meunurot jak haji. Le pandangan-pandangan jih. Dalam Islam geuyue meuseudeukah. Huköm memberi dalam Islam terkadang-kadang wajéb. Contoh, bak boh fitrah. Nyan hana pandang bulu, siapa pun keunong. Jangankan ureuëng keuneuk maté, ureuëng ban lahé keunong. Ya kah? Na aneuk miet lahé bunoe, umu ék beungoh uroe raya, keunong fitrah, hana meucéh ék nan. Keuneuk buka puasa, lahé. Lheueh tabuka puasa, maté, keunong fitrah. Geuyue meuseudeukah, geuyue infak, keunong di ateueh wali. Ureuëng sakét, keunong fitrah. Ureuëng teuga, keunong fitrah. Kaya gasien, keunong fitrah. Aneuk manyak ban lahé ngon ureuëng karab maté, meunyoe mantong na nyawöng, pungo ngon warah, keunong fitrah. Meunyoe ureuëng ka pungo, keunong fitrah ateueh wali? Keunan undong, kiban taneuk thèe? Nyan ka jeuet bèk peugah-peugah alasan. Hana alasan dalam Islam. Hana, hana alasan teupeu. Jadi nyoe tanyoe, geutitip aneuk yatim bak geutanyoe lé Allah hana ramé. Hai peucuma, droen saboh gampông ka. Saboh gampông na dub noe ramé, 10 droe aneuk yatim. Lôn tanyong bak Teungku Chik, meunoe padum droe aneuk yatim Teungku Chik? 10. Idroe ku, sidroe ku, 57 hui. Hai daya, 57 droe. Nyoe ka lheueh lôn kira-kira, keu bajèe uroe raya awak nyoe. Hana mungken hana tabloe bajèe uroe raya, sabab aneuk laén na bajèe uroe raya deuh. Bahaya mereka menangis. Meunyoe aneuk yatim nyoe berkeluh kesah perasaan, ikalon silop aneuk geutanyoe jiteuka galak ai. Teutapi ladôm aneuk yatim iteupeue droe yatim, walaupun jih mantong manyak. Ikalon silop aneuk geutanyoe teujak ai, uhu lampu. Ijih teuka galak, nyan ipeuduek silop lé aneuk geutanyoe. Isôk han ijeuet, ijak ijak mat. Óh watèe bai mat, brat meutigam bacut uhu lampu teukeujot ih, kareuna hantom ieu. Dia keupingin silop lagèe nyan beuna meusipasang, tapi sayang mak, hana ngon ibloe ayah ka meuninggai. Na soe bloe? Seudeh that. Jadi aneuk yatim nyoe adak kaya, bukon kaya, kaya ayah hai jameun, na geukeubah bainah, aneuk yatim tetap ada yang tak lengkap dalam kehidupannya. Watèe tanyoe tabeudôh tajak u keudè tamè aneuk miet, nyan aneuk yatim nyang idong ikeue rumoh. Teuingat ijih, kiban cara awaknyan ijak u keudè. Ijih soe ba, ladôm aneuk miet hana ituri soe ayah hai. Maka terbaca dalam pikeran jih, "Baki ya Allah, meunyoe keujadian lagèe nyan keunong bak aneuk lôn." Ilôn keunan sagai lôn ingat. Lôn peubuet nyoe kon lôn ilak ponih-ponih gob, ilôn lôn peubuet ateueh nama tapribadi droe lôn. Karena Allah Taala teungoh uroe kiamat, di antara pertanyaan nyang geujok lé Allah uroe kiamat, lagèe contoh bunoe tapeugah Allah Taala mempertanyakan nikmat yang ada, nyang ka geujok uroe nyoe geutanyong teungoh lé Allah. Di antara nikmat nyang ka geujok keunoe, ho tasalurkan. Geuyue salurkan kepada fakir dan miskin antara lain. Geuyue salurkan kepada kepentingan agama. Allah Taala geupeugah dalam Al-Quran, "Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Uroe kiamat geutanyong deungon gob. Nyoe lôn pakat ureuëng droeneuh, bék sampai salah lôn. Hana lôn peugah. Man ka lheueh geupeugah lé ureuëng laén. Lôn gohlom glah, gohlom lôn peugah. Sabab ilôn roh lam salah sidroe ureuëng peugah-peugah. Na singoh bak uroe kiamat, aneuk yatim nyang 10 droe nyoe. Soe Teungku Keuchik uroe nyoe? Beliau. Soe Teungku Imum? Beliau. Meuninggai geutanyoe malam nyoe. Na aneuk yatim di gampông tanyoe. Uroe kiamat, seulama tanyoe duek keu peumimpin, padum droe na aneuk yatim lam gampông? 10. Ban 10, singoh tanggong jaweueb geutanyong lé Allah. Padum droe ureuëng gasien inoe gampông Krueng Juli nyoe? 20, man 20 droe geusidang singoh lé Allah. Geusidang peurangkat lé mandum. Nyang keujeuet peurangkat gampông beuna jak beuet. Bék geujak beuet Teungku Imum Teungku Keuchik tok, tuha peuet cok-cok gaji tok. Nyoe beubeungéh na kukheun. Sabab hana meurumpok lé malam singoh. Nyo keuh? Han kujak lé pih. Nyang keudin peugah meunyo lagée-lagée nyan nak kheun bék nak jak lé. Hana kujak pih. Meunyoe pih gara-gara nak meukon geuden-den Teungku Amphon. Ka lôn meuaduan ngon beliau. Gampông lôn, geupeugah gampông mak lôn, geupeugah mah hana jak tiga. Adik, ka tajak, bék beungéh, bék peurasaan. Beuna tajak beuet. Ka uwer, nyan duson-duson jak beuet. Bék cok gaji buta. Desya neuh. Hana neuibadat, hana neugeurija. Desya deungon peumeurintah. Neucok gaji hana neukeurija, neukeurija bak peumeurintah, i peumeurintah nyan geuyue keurija bak Allah. Meunyo ngon peumeurintah paih that, ngon Allah Taala han paih. Nyan hana sah cit. Bék tapeugah nyan panyang aju-aju, kon nyan tugaih keu ilôn. Tapeugah mantong beuna dalam ibadat. Ya beuet taduek. Beuturi lah lé ticak meulasah nyan duson barô. Nyang mana Pak Keuchik? Oh, ya, Pak Keuchik ka geupeugah nyan ka beureh lôn. Nyang susah keumiet geupeugah Pak Keuchik kon. Nyan payah balek ju. Nyan teuneuk peusapat duson kan? Ha, tepat. I duson nyang na gobnyan gak mé beurita tina ureuëng lam sagoe gobnyan. Meunyo ureuëng lam sagoe gob, kon duson gobnyan geupeugah. Keuchik saboh, dusun beda-beda. Mang ka peugöt gampông kôb jai lam gampông. Kon lheueh buet kepala dusun nyan geukira droe keuchik nyan. Can geupeugah rapat cék. Geulantik yue tuha peuet dusun di nanggroe. Nyang ka lheueh na gampông gob, bèk na gampông tanyoe gob. Gampông tanyoe, walaupun tanyoe taduek binéh pasi, tetapi na jati diri tanyoe. Ureueng Krueng Juli nyoe lôn baca sejarah. Artinya lôn simak-simak, lôn deungoe-deungoe. Ka lheueh lôn jak-jak, ka lheueh goh lôn peugah. Meunyoe beurokon, peue keu na ceuramah inoe daerah nyoe, ataupun inoe, ataupun toe-toe inoe daerah nyoe, nyai lôn éh teutap keunoe. Meunyoe kon lôn éh di Lhok Awe, inoe éh. Inoe Krueng Juli. Meunyoe inoe Krueng Juli tinggai bak rumoh Teungku Azhari. Sabab meunyoe teukeudi acara inoe daerah Bireuen, teutap beliau geuikot. Meunyoe idéh di Lhok Awe, lôn éh bak Teungku Mukulih, bak Teungku Haji Adam, almarhum, Allahumma ghfir lahu. Nyan inan bak rumoh nyan. Karena beliau juga tinggai di Mudi. Ka jeuet keu keuluwarga, ka lagèe adoe aduen di daerah nyoe meunyoe teukeudi lôn woe keunoe, inoe éh, ataupun idéh di Lhok Awe, Lhok Awe Teungoh. Adakala meunyoe keunan lam sagoe nyan, u Cot Trieng. Nyan lôn éh bak Teungku Azmir. Ha, nyang awai geubeuet di Mudi, dudoe na geujak meuranto siat nyoe ka neupeudong balée. Ha, na aduen, awai ureueng nyan ngon lôn. Ilôn lôn meuaduen ngon ureueng nyan. Ureueng nyan tukang pulang lôn watèe dayah. Watèe hana abi na, watèe hana abi neuwoe u gampông meuseunak seumeubeuet, ataupun abi ka neujak pidato, nyang tukang pulang lôn nyan peureute ureueng nyan. Nyang ka jeuet, han meujamé-jamé lôn that. Maka nyang teungoh tapeugah bunoe, aneuk yatim nyoe tatulông syedara meutuwah. Geutanyong teungoh bak geutanyoe lé Allah. Aneuk yatim pakriban, ureueng gasien pakriban. Kalau seandainya ada aneuk yatim fakir miskin nyang gobnyan hana aman deungon geutanyoe, nyoe uroe nyoe hana geupeugah sapeue kadang, teutapi uroe kiamat singoh Allah Taala ka lheueh geupeugah dalam Al-Quran, "Kutanyong singoh beuh, kiban tajaweueb." Dan ilôn lam lôn peubuet-peubuet keudroe lôn lawét nyoe. Lôn kon ureueng kaya mak, yatim lôn. Ha, ayah lôn gasien. Ha, mak lôn ureueng gasien. Ha, puna ni kehidupan geuh gasien. Tapi hana menampakkan gasien. Karena memang gasien nyan tageujok lé Allah. Walaupun ayah lôn, gobnyan na buet geuh jameun geukeurija bak peumeurintah, na gaji. Nyang keudroe geuh, hai na geubi keu lôn, até gohlom meuninggai. Óh watée dudoe ka meuninggai, ka yatim kamoe, mantong keuluwarga meuh. Tinggai lôn, berarti na geukeubah aneuëk peuet droe, geukeubah mak lôn sidroe. Limong kamoe, meujeuet-jeuet. Watée nyan lôn rasakan kiban keuhidupan yatim. Ureuëng meunyo ka yatim, nyan harapan ka ubit. Nyoe keuh geutanyoe tugaih tanggong jaweueb. Lagée tapeugah bunoe, Nabi neupeugah, "Man la yarham, la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, Allah Taala tidak akan pernah memberi kasih sayang kepada ureuëng hana sayang keu gob. Neubeudôh droeneuh ayah neulakée péng bak lôn 10 ribée. Abi hana péng 10 ribée. Kupeue na, Bu? Mumang lôn that lôn keuneuk jak bloe ubat. Lôn kheun ilôn. Na péng 40 ribée tapi hana jeuet kubi keu droeneuh. Ha, ataupun na péng 20 ribée. Teuma ilôn nyang kujok keu droeneuh hana laén. Neukheun lé droeneuh. Hana peue-peue abi. Droeneuh weueh neuh. Weueh bacut. Teuma han geubi 10 ribée, lôn lakée mutang lom. Lôn mutang neukheun. Adak neumutang lôn hana laén. Droeneuh ka neulakée lôn hana kujok, lôn hana jok. Neubeudôh droeneuh, neujak bak ureuëng laén, neupeugah, "Bak soe na péng 10 ribée?" Geucok péng lé ureuëng laén, lôn kriet. Ureuëng laén hana kriet. Meureumpok droeneuh. Tapi lôn nyoe geucab lé Allah. Tiga lôn hana kubi keu droeneuh, Allah Taala geupreh bak saboh watée. Hana geubi keu lôn, kon tiga, sampai ngon maté ku. "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, Allah akan mencabutkan kasih sayangnya Allah kepada ureuëng nyang hana sayang keu gob. Meunyo Allah Taala hana geusayang, soe keuneuk sayang lom keu geutanyoe? Hana geulhom gaséh sayang gob dalam até ureuëng laén untuk sayang keu geutanyoe. Bahaya gob. Ureuëng janda, gobnyan gasien. Ngon sabab na lakoe, gobnyan kaya, meuninggai lakoe, gasien. Meunyoe ureuëng janda, gobnyan mantong na lakoe, meunyoe ureuëng inong mantong na lakoe, gobnyan hana jeuet geuteurimong fitrah. Walaupun i rumoh hana peue geutagun. Pakon? Geukira ureuëng inong nyan ureuëng kaya, peue kaya, na lakoe. Ma lakoe nyan kaya. Kaya. Hai peue lakoe sapeue tan na i rumoh? Na lakoe, lakoe nyan kaya. Na meusén péng tanyoe rumoh. Man ka hai teungoh cetak lé. Meusén ka han udeb lé. Payah servis. Nyo, nyo cupa na. Droen na lakoe mantong. Droen ureuëng kaya geukira dalam agama. Walaupun rumoh meukeue meusén tan, nyan kon salah droeneuh. Peue kaya mah, mubreuet atai rumoh. Meunyo kaya ngon lakoe, kupeubloe kanyang-kanyang, padum yum. Reuncana liklang lakoe mah. Meuninggai lakoe, barô jeuet cok fitrah. Berarti pandangan jih meunoe. Aneuëk yatim, lam rumoh nyan na aneuëk yatim, lam rumoh nyan na fakir miskin. Ureuëng inong begitu hana lakoe, meunyo kon fakir, gobnyan miskin. Makanya ureuëng nyoe teungku geuyue peuduli. Lôn nyang lôn peubuet nyoe, lôn pribadi lôn. Meunyo geutanyong lé Allah Taala singoh, lôn peubuet ubé-bé, walaupun hana sempurna. Allah Taala akan geutanyong bak lôn singoh, "Wa yas'alunaka," nyan ka nyan roh lôn, "akan Aku tanyakan pada kalian, akan Aku tanyakan padamu." "Wa yas'alunaka," akan Kami tanyakan pada kalian. Nyan kalian nyan nyang geumaksud lé Allah, roh lôn lôn. Peue nyang geutanyong lé Allah? Di antara pertanyaan Allah Taala uroe kiamat, tentang yatim, tentang fakir miskin. Kiban tahadapi aneuëk gasien, aneuëk ureuëng gasien ngon aneuëk fakir miskin. Nyoe, aneuëk miet gampông tanyoe, aneuëk yatim gampông tanyoe, beuna bajée uroe raya. Cara tapike, bagi cit, meunyoe teukeudi ka itamong péng gampông, koh. Meunyoe teukeudi ka lheueh neukoh, neujok. Na jatah ata aneuëk yatim nyan, tajok. Meunyoe teukeudi na ureuëng nyang han geuteurimong, peue tajok, mangat that. Lawét nyoe watée ka jeuet keu aneuëk yatim, ka na péng gampông. Ka geupép-pép ureuëng lam jurông nyoe, geupép-pép ureuëng lam jurông jih. Mangat that aneuëk yatim lawét nyoe, ka jeuet cok péng gampông. Nyan thom pép-pép. Ureuëng agam na, ureuëng inong na. Oh, meunoe na peugah bak geuchik. Meunyoe memang han jeuet tajok péng nyoe keu aneuëk yatim, meunoe mantong cupo, na meudoa u maté lakoe, han kujok keu aneuëk droeneuh. Ci deungoe yatim. Igob lakoe-lakoe ka gadôh, aneuëk-aneuëk ka yatim. Aléh pih péng BU, meusaboh bajée uroe raya. Oh, ureuëng agam pép-pép, mangat that, aneuëk yatim lawét nyoe. Teuh yatim geutanyoe jameun, yatim teukeumon tanyoe. Hai teuh yatim tanyoe jameun peuet thon. Nyoe uroe nyoe na tapeuyatim gob ka meutujoh droe bu tanyoe. Peue aneuëk yatim malah. Meunyoe ureuëng agam tukang pép-pép peugah, "Bang, bék gabuek. Meunyoe peureulée beutajok cit lagée aneuëk yatim laén, peugah bak Allah Taala, yue cok nyawöng droe. Ngat kujok keu aneuëk kah." Dumpeue masalah, na péng salah, hana péng salah. Cukôp gura geutanyoe. Hah? Até bék lagée sifeuet manok. I manok até hana breueh, kireueh ramé-ramé. Watée ka na, ka meupoh-poh. Nyang keu meunan lam gampông. Kon ureuëng manok mandum that. Hai akai, akai manok. Nyan até ijak ramé-ramé, aneuëk, lakoe, mai manok. Man saboh umpung iteubiet, ijak keumireueh, ijak piléh boh sidom. Got ikeudeh. Ipiléh lé lakoe, lé yah manok ijok keu aneuëk. Pakon? Kareuna ata ikireueh keudroe. Seutia meunyoe mita keudroe. Watée ka tatrok po manok, geucok breueh pak geusipreuk. Nyai beudôh manok ka ipoh ju aneuëk. Ka ipoh peurumoh. Nyang got sibak tabantu. Nyan meunyoe teukeudi le-le that masalah karu lam gampông, payah tapeugah bak Jokowi, yue seutôt peudeh péng gampông. Habéh paki ureuëng tu. Kita salurkan péng nyan beugét. Ha, beujroh. Leubeh-leubeh mak meugang. Ha, ikeue nyoe na mak meugang. Walaupun tajok nyoe uroe nyoe mak, droe nyang na aneuk yatim, keuluwarga nyang na aneuk yatim, bék neukalon dubna geuboh. Bék kalon dubna. Bék kalon treuk le dit. Tapi lihatlah pedulinya. Jangan lihat berapa banyak isinya, tapi lihat pedulinya. Nyoe ka tameulai-mulai yue bacut-bacut. Mak meugang nyoe beunan, hai 10 kilo sie. Man 10 kilo kon sijuta sagai. Ataupun siteungoh sikilo sapo, tajak tajak jok. Ka hana tajok peuet aneuk yatim. Peue kheun, meunyoe teukeudi aneuk yatim lam saboh rumoh, na dua, tajok sikilo. Meunyoe aneuk yatim sidroe sagai rumoh, tajok teungoh sikilo. Meunurot mudah. Leubeh-leubeh nyoe teungoh suasana covid, teungoh dalam suasana corona. Walaupun ka na BLT, ka na bantuan langsung, ka lheueh tajok lé gampông. Jih ata ijok lé gampông, peuraturan peumeurintah. Nyang tajok lé geutanyoe, peuraturan Allah. Peuraturan Allah, geuyue santôn aneuk yatim, geuyue santôn fakir miskin. Peue meunyoe teukeudi lé ureuëng nyang ka meurumpok BLT, ya? Gobnyan ureuëng gasien, dan gobnyan na aneuk yatim. Sama dengan ata nyang gobnyan cok, nyang geucok lé mak, nyan ata gasien, ata aneuk yatim ulôn na. Nyang salah-salah, nyang ka tapeugah. Aneuk yatim gohlom na, berarti cok bacut, jak jok ata jatah aneuk yatim, walaupun tajok bak mak. Semoga nyang tapeugah nyoe Teungku, tanyoe muphom, lôn muphom, beumuphom keu lôn, beumuphom keu droeneuh. Meunyoe tapeugah laju-laju, panyang aju-aju, nyoe ka tapeuséb 'oh noe, nyoe jeuem ka poh 11, lewat bacut, meunyoe teukeudi tapeugah, le that buet lom. Ilôn meunyoe ka pakat peugah aneuk yatim nyang ka hana pakat ju. Lôn jak santôn-santôn aneuk yatim, lôn jak galak lôn. Karena na pernah mengingat yatim. Nyoe keu ukeue-ukeue treuk, droeneuh nyang muda-muda, nyoe mak meugang haji nyoe beunang geuthi keu aneuk yatim di gampông. Kiban cara, ketua pemuda musyawarah ngon dusun, idin bak Teungku Keuchik, geutreun lam gampông, jak peusapat breueh. Saboh reugam saboh. Neujok mak beuh. Ha, hana lakée le. Na siaré neujok siaré, siteungoh aré neujok siteungoh aré, na saboh mok neujok saboh mok. Ka na breueh rumoh. Ha, neutunggée nyan treuk. Kadang-kadang ureuëng nyoe tuwoe geuleuthai masalah. Neutanyong bak keuchik ataupun neutanyong bak dusun, neutanyong bak Teungku Imum. Hai tapeugah lé Abiya lam puasa uroe nyan, nyoe ka toe that uroe raya jih, hana ka geutreun lom geujak cok breueh. Neupeuingat, kadang tuwoe ureuëng nyoe. Lé aneuk muda, treun siat, jak cok breueh rata rumoh, walaupun saboh mok. Nyan breueh nyan ho tamé rata peugöt 10 boh pakét, meunyo hana meutamah aneuk yatim laén. Sira neujok breueh, neujok péng, meulimong ribée sapo. Padum le watée, Syawal, Jumadil Awal, Jumadil Akhé. Oh kon, Syawal, Dzulqa'dah. Na watée awak bulée deungoe. Lhée buleuen na watée, tamita péng 5.000, meurumpok. Meurumpok? Meunyo han meurumpok, bék lé neuduek inoe, ka jeuet nak kueh kubu neuduek lam bujrat. Puwoe ureuëng lhée buleuen 5.000 péng dan sajan teuh. Ha, pat yum tanyoe 5.000 péng hana. Ma meunyo dub noe ramé teuh 5.000 sapo, ka na cit bacut. Nyoe nyang lôn peugah, meunoe cara lôn peubuet idéh jinie. Ilôn kon 10 droe lôn santôn yatim, meunyo aneuk miet dayah nyan ka hana lôn peugah aneuk lôn. Meunyo na meutamah malam nyoe meuteumé dua droe treuk, aneuk lôn silop, lôn tuwöng. Nyang peunteng beu item beuet. Bék na ureuëng ganggu-ganggu, jih tugaih beuet, putra peureulée tajok. Hana bak lôn kumita apa nyang jeuet. Hana malée lôn lak meuraheueng keu awaknyan. Hana peue-peue. Oh watée lôn santôn aneuk yatim jinie, 1.000 droe. Puasa baroe 570 droe, na saksi empat. Teupeudong lam seumeujid 570 droe aneuk yatim. Sidroe aneuk yatim 7 péng 150. Breueh 7 kilo, seutrop saboh. Óh lheueh nyan na urat tamah laén lom. Pat tacok péng, ratusan juta peureulée péng. 150 juta, 200 juta, peureulée péng, tamita péng lam 3 minggu beuna 150 juta, 200 juta. Pane péng? Lôn teulipon ureuëng. Padum na péng bak droeneuh? Kupakat droen kon kuilanya droen, tapi peurintah Allah. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah. Lôn uroe nyoe lôn dong pada posisi lôn pakat droen untuk meuseudeukah. Karena intan nyan buet galak Allah. Meunyoe teukeudi droeneuh neuikot lôn, silahkan. Nyoe pat nomor rekening kirim ubena muda. Aneuk muda lôn yue treun lam gampông, mandum gampông treun. Ubena ketua pemuda treun jak peusapat breueh. Ubena ketua pemuda jak tok-tok rumoh ureuëng, dub nyang geujok, 2.000, 2.000 cok. Nyang han sép eunteuk beurot teumiki lom. Rupanya watée tameutem-tem, tameugotong royong-gotong royong meunan, dumpeue lheueh. Bék tajak preh bantuan pemerintah mandum gu. Bantuan pemerintah meunyo han sép syarat han ibi. Pakon, i pemerintah meunan droe jih. Meunan beuet, i meunan sikula. Meunan peuraturan. Dan meunyo ka lagée nyan geupeugét, han ék geupeutimang masalah. Meurumpok rumoh lam gampông syarat beuna tanoh droe. Ka meunan? Ureuëng gasien barô jeuet jok rumoh bantuan beuna tanoh geuh. Óh lheueh nyan beuna rumoh awai. Ma meunyo lagée nyan syarat, meunyo ureuëng gasien berarti payah geuduek lam boh jeurai ngon. Nan mantong ureuëng gasien pane tanoh lam abu geuh. Gobnyan gasien geuduek bak rumoh gob. Nyan i gampông han jeuet jok rumoh keu gobnyan. Meunyo geujok, keunong keuchik. Sabab ramé that cuak i gampông. Jak lapor, wahai joi keuchik. Cara droe, cara jih, cara mai, cara nyoe, cara jih. Mai keuchik keu leuboh hai geupike lé. Engka geuhôi tuha peuet, geuhôi tuha lapan, pakiban. Ka geubeda peugah daripada karu ureuëng. Keu leuboh hana. Nan mantong ureuëng gasien, ureuëng gasien siat hana tanoh geuh. Ureuëng gasien siat hana rumoh geuh. Manyang keubijakan bak geutanyoe. Meunyoe teukeudi bit tapreh bak peumeurintah mandum, euntak kiamat teungku hana soe, hana soe seuleusai. Makanya dalam Islam geuyue meutulông-tulông, geuyue meugaséh-gaséh. Sosial dalam Islam, itulah kekuatan nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah. Semoga aneuk-aneuk geutanyoe malam nyoe, aneuk-aneuk yatim nyang tasantun malam nyoe, jih uroe nyoe manyak ai mantong, 30 thon treuk jih ureuëng kaya beuh. Tanyoe ka meuninggai teuh, 30 thon treuk, meunyo na panyang umu donya. Aneuk yatim nyang agam, na tateupeue, lam kawan aneuk yatim 10 droe nyan, na sidroe nyang jeuet keu toke rayeuk. Pi bèk toke sabe. Ha? Ha, meunyo toke sabe agak hana payah. Ha. Toke bèrèh. Göt. Uroe nyoe wajah aneuk yatim. Karena na tasantun, tasantun, tiep thon tasantun, tiep buleuen tasantun. Singoh watèe ka rayeuk jih ka kaya, watèe ka kaya jih teuingat ni. Nyang bahwa inoe di gampông Krueng Juli, nyoe inoe gampông tanyoe, na isantun aneuk yatim. Ijih hana roh iceumeucue karena na santunan. Tapi meunyo hana tasantun, iceumeucue teungoh bagi. Soe tanggong jaweueb? Mandum payah tanggong jaweueb ngon Allah Taala. Jih ceumeucue karena hana soe bantu. Jih meukat sabe karena hana soe peduli di. Jih hana soe jak beuet, jih hana jeuet ibeuet karena hana soe jak jok. He, keunong tasingoh uroe kiamat. Wa yas'alunaka, nyoe nyang geutanyong. Meunan cit ureuëng gasien, aneuk ureuëng gasien iceumeucue, ipoh gob, imeurampok, nyan soe salah? Salah tanyoe ramé-ramé pakon han tabela-bela. Padahai nak meutameureupée-reupée breueh, tiep buleuen saboh reugam, hana aneuk yatim nunggu nyang hana makanan di rumoh. Mandum na. Meunyo ék tapeugöt, peugötlah dari ubeut, dari jurông ju ilée, nyoe meunyo teukeudi tameutem-tem. Meunyo hana reuloh singoh, beuneupatéh, reuloh. Ilông lôn mupakat-pakat, alhamdulillah até, nyan ata nyan lôn kalon bak ureuëng-ureuëng awai. Dalam Islam, nyang brat peunteng kon santunan yatim, peuduli sosial. Aneuk yatim geuyue bantu, peuduli sosial leubeh brat. Meunan cit aneuk yatim nyang inong. Soe tu'oh jih, hai uroe nyoe yatim hana ayah ilée, hana moh tao. Teungoh meurumpok lakoe, bupati. Bupati pane, bupati Bireuen, pajan 30 thon ukeue cit. Mangkan cukôp gron. Awak gampông tanyoe lakoe bupati. Ha, ék mungken hana ipeuduli, ipeugah, "Bang, idroeneuh rumpok lôn seulamat ku göt ku lagée uroe nyoe, kareuna pakon nan tukang seulamat ku. Ureuëng gampông lôn baroe jih geusantôn kamoe, geubloe bajée uroe raya, nang keujeuet lôn untang uroe nyoe mantong göt ku, hana kurumpok kubloe droe ku keu ureuëng." Neuteumé droeneuh göt, kareuna na peuduli. Peue arti tanyoe uroe nyoe? Lagée nyoe pangkat geubri lé Allah, meunyoe aneuk yatim di gampông lôn hana tabantu. Nyan langsong bupati woe. Nyang ka lheueh tangieng bak gob. Tapeugah nyoe kon ata hana, ata na, dan tameulumpoe ju ilée ngat na keuhidupan. Kadang si aneuk yatim nyan singoh nyang jeuet keu bupati. Na tateupeue tanyoe, rahsia Allah Taala 50 thon ukeue, 40 thon ukeue ka hana tadong. Seumoga nyang tapeugah nyoe na manfaat, na guna keu geutanyoe donya dan akhirat. Hanya oh noe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.